Titwine buzibu bwona, tinkahuriire eishomero eri rya Ganzyeri, ririya ryo ni Ganzyeri, Ruyare emizaano eriyo netambura gye omu maisho kandi nitusiima n'aba media nabo ab'okwongyera kutukwasa okureeba ngu ekintu ky'emizaano eki kyamanywa abaana bagyejumbiramu. Ekinkureeba kiine kuba improved n'okugira ngu facilitation eshemereire kuba neyongyerwamu so nitushaba ba stakeholders b'omuzaano ogu na na gavumenti kubaasa kuba netwongyeramu akasente kugira ngu abazaani obumwe nibahika aha kishaayi nk'eishomero oshanga na munonga private schools oshanga zaaba strained zateekamu sente nyingi kutransportinga abazaani, kubariisa na n'okubanywisa.